Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире сирӗнпе Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енри ҫуртсемпе промышленность предприятийӗсен 93 процентне газ ҫитнӗ. Ҫитес 5 ҫулта тата 155 ҫухрӑм пӑрӑх хывма палӑртнӑ. Пенси фончӗ заявленисен 80 процентне электронлӑ майпа йышӑнать. Интернет урлӑ паракан пулӑшусен шутне тата та ӳстересшӗн. Хамӑр историе мӗнле пӗлнине Ҫӗнтерӳ диктанчӗ кӑтартса парӗ. Унччен хӑш-пӗр факта аса илме, пӗлӗве ӳстерме май пур. Чӑваш Енре иртнӗ ҫулсенче 60 ҫухрӑм ытла магистральлӗ газ пӑрӑхӗ хывнӑ. Ҫакӑ 23 пин ҫуртпа хваттере кӑвак ҫулӑм ҫитерме май панӑ. Республикӑри ялсемпе хуласен 93 процентне газпа тивӗҫтернӗ ӗнтӗ. Ҫакӑ пысӑк кӑтарту. Раҫҫейри ытти регионӑн чӑвашсенчен тӗслӗх илмелли пурах. Ҫакна паян «Газпром» пӗрлешӳ ертӳҫи Алексей Миллер Чӑваш Республикипе ҫитес 5 ҫулта та пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пуснӑ май каларӗ. Иртнӗ ҫулсенче «Газпром» пӗрлешӳ республикӑра 1 миллиард ҫурӑ тенкӗлӗх ӗҫ пурнӑҫланӑ. Кӑҫал ҫеҫ Йӑлӑма кӑвак ҫулӑм ҫитерме тата Улатӑр тӑрӑхӗнче газ пӑрӑхӗсене тума 229 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак килӗшӳ тӑрӑх эпир «Газпромпа» пӗрле ӗҫлессине палӑртса хуратпӑр ӗнтӗ. Ҫак пӗрле ӗҫленӗ май эпир кашни хӑйӗн пайне палӑртса хуратпӑр. «Газпром» енчен те магистраль объекчӗсене туса пырать пулсан, эпир ӗнтӗ ҫак газа валеҫес сечӗсене аталантарса пыма хамӑр ҫине ответственность илетпӗр. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫ пирӗн халӑха, паянхи кун газсӑр пурӑнакан халӑха газ илме май парӗ. Паллах, ҫак ӗҫе туса пынӑ хыҫҫӑн пӗтӗмӗшле газификаци проценчӗн те республикӑра ӳсӗ. Тата предприятисем те хӑйӗн ӗҫӗсене лайӑхрах туса пыма пултарӗҫ. Ҫитес 5 ҫулта газпа тивӗҫтерес ӗҫ-пуҫ валли тата 332 миллион тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑ 155 ҫухрӑм пӑрӑх хума тата 6 промышленность предприятине кӑвак ҫулӑм ҫитерме май памалла. Ку килӗшӗве алӑ пуснӑ хыҫҫӑн 2025-мӗш ҫул тӗлне Чӑваш Енре газификаци ыйтӑвӗ 100 проценчӗпех пурнӑҫланӗ. Видеоҫыхӑнупа усӑ курса Олег Алексеевич «Газпром» пӗрлешӗвӗн ертӳҫине Алексей Миллера тепӗр ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшма ыйтрӗ. Паянхи кун пирӗн Чӑваш Республикинче пӗтӗмӗшле 14 пин ытла километр сетьрен 10 пин километр ытла Чӑваш Республики балансӗ ҫинче тӑрать. Ытти «Газпром» балансӗ ҫинче. Ҫакӑн пек япала, паллах, ҫак сетьсене лайӑх усӑ курса вӗсене аталантарма пӑртак чӑрмав кӳрсе пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак сетьсене «Газпрома» сутсассӑн пирӗн май пулать пӗр енчен пирӗн паянхи кун илнӗ газшӑн хамӑр долгсене татса пама, тата уйрӑмах тата паллӑрах япала вӑл ӗнтӗ, паллах, пирӗн жилищно-коммуналлӑ хозяйствӑн системине питӗ анлӑн, питӗ вӑйлӑрах ҫӗнетме май парать. Алексей Миллер ҫитес 3 ҫулта ҫак ыйтӑва татса пама май пуррине каларӗ. Вӑхӑта тӑсса ямасӑр кирлӗ документсем хатӗрлеме сӗнчӗ. Чуть больше 4. Паян усламҫӑсен ирӗкӗсене хӳтӗлессипе, республикӑна ҫӗнӗ инвестицисем илӗртессипе тата предпринимательсен ӗҫ-хӗлне аталантарма меллӗ майсем туса парассипе ӗҫлекен координаци канашӗн пӗрремӗш ларӑвӗ пулчӗ. Унта канаш ӗҫ-хӗлне малашне мӗнле йӗркелессине тата услама налук енчен мӗнле ҫӑмӑллӑхсем кирлине сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес ҫулхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен Раҫҫейре ятарлӑ налук йӗркине пӑрахӑҫлаҫҫӗ. Сӑмах предпринимательсем тӳлекен пӗрлехи налук пирки пырать. Усламҫӑсене тӗрев парас тӗллевпе республикӑри куланай пирки калакан саккунсене улӑштарма палӑртаҫҫӗ. Сӑмахран, тин ӗҫлеме пуҫлакансене паракан налук каникулне 2024 ҫулччен тӑсма шутлаҫҫӗ. Йӑлари пулӑшусемпе халӑх апатланӑвӗпе ӗҫлекен усламҫӑсен куланай виҫине чакарма майсем шырама тӗллевлерӗҫ. Кӑшӑллӑ вируса пула шар курнӑ предприятисен ҫӑмӑллӑхӗсене ҫитес ҫула та тӑсмаллине каларӗҫ. Усламҫӑсене хавхалантарас тесе хушма пулӑшусем пӑхса хӑварнӑ. Сӑмахран, оборудовани илнӗ тӑкаксене саплаштарасси, объектсенче тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттерсен субсиди парасси. В общем-то, практически выработали. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта хӑш-пӗр предприятисем услам ӗҫне пуҫаракансем йывӑрлӑхсем тӳсеҫҫӗ пулсан, теприсем кӑткӑс лару-тӑрӑва пӑхмасӑр ҫӗнӗ тӗллевсем лартаҫҫӗ, аталанма май тупаҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене «Манӑн бизнес-центр» та тӗрлӗ енлӗн пулӑшса пырать. Акӑ Канаш хулинче вӑй хуракан усламҫӑсем те асӑннӑ центр пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Алена Ярадаева хӑйӗн ӗҫне 2019-мӗш ҫулта ҫеҫ пуҫарса янӑ пулин те йывӑрлӑхсенчен хӑрамасть. Унӑн предприятийӗ ҫулӑмран хӑраман алӑксем кӑларать. Шӑпах «Мой бизнес» центр пулӑшнипе кунта хатӗрлекен тавар пахалӑхне сертификат хучӗсемпе ҫирӗплетме май килнӗ. Ҫакна йӗркелеме патшалӑх 700 000 тенкӗ тӗрев укҫи панӑ. Ку вара тупӑш ӗҫлесе илме те, ӗҫ вырӑнӗсене анлӑлатма та ҫул уҫнӑ, палӑртать предприяти ертӳҫи. Чир-чӗр алхаснӑ тапхӑрта та патшалӑх контракчӗсен калӑпӑшӗ чакман. Паянхи кун заказсем ытти хуласемпе облаҫсенчен те килеҫҫӗ. Кӑҫал та Алена Ярадаева «Мой бизнес» центртан пулӑшу ыйтас тӗллевлӗ. Пӗлтӗрхи пекех ҫак укҫа-тенкӗ ҫӗнӗ тавара сертификацилеме кайӗ. Сӑмах май, пӗчӗк тата вӑтам услама пулӑшакан «Мой бизнес» центр кӑҫалхи ҫур ҫулта ҫеҫ 300 миллион тенкӗлӗх микрозайм килӗшӳсем ҫирӗплетнӗ. 77 ҫул каялла Шупашкарта пӗрремӗш кондитер фабрики хута кайнӑ. Малтанласа унта 15 ӗҫчен вӑй хунӑ. Туса кӑларакан пылак ҫимӗҫ тӗсӗ те темиҫе кӑна пулнӑ. Продукци калӑпӑшне те хальхипе танлаштараймӑн ӗнтӗ. Паянхи кунта вара хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, ҫӗршывӗпех пӗлеҫҫӗ. Кондитерсем пӗрлешӗвӗ хатӗрлекен ҫимӗҫсене чикӗ леш енне те чылай ӑсатаҫҫӗ. Ку енӗпе фабрика Раҫҫейре иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Кунта ҫулсеренех 100 000 тонна яхӑн пылак апат-ҫимӗҫ туса кӑлараҫҫӗ. Тавар калӑпӑшне те ҫулсерен 10-15% ӳстерсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавна май предприяти Чӑваш Ен экономикине аталантарас ӗҫе пысӑк витӗм кӳрет. Фабрика ҫуралнӑ кунӗ тӗлне пӗрлешӳре ҫӗнӗ производство линийӗ хута кайрӗ. Вӑл пысӑк технологисене тӗпе хурса ӗҫлет. Ҫӗнӗ лини ҫулталӑкне 3 000 тонна печени таврашне туса кӑларма май парать. Республика ертӳҫи Олег Николаев предприятие ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май унта чылай ҫул ырми-канми ӗҫленӗ ҫынсене Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Ҫитес ҫул предприятире тепӗр инвестици проекчӗ пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Вӑл 500 ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велеев. Паян Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫипе Альбина Егоровпа Чӑваш Ен прокурорӗ Андрей Фомин килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Унта регион шайӗнчи саккунсем хатӗрленӗ чухне пӗрле ӗҫлесси пирки каланӑ. Прокуратурӑпа Чӑваш парламенчӗ халӗ те тачӑ ҫыхӑнура паллах. Патшалӑх Канашӗн комитечӗсен ӗҫлӗ ушкӑнӗсен ларӑвӗсенче, сессире тата ытти те прокурорсемпе депутатсем час-час тӗл пулаҫҫӗ. Малашне тата та ытларах курнӑҫмалла пулӗ. Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртнӗ хыҫҫӑн Чӑваш Республикин саккунӗсене унпа килӗшӳллӗн ҫӗнетмелле. Икӗ енлӗ килӗшӳре шӑпах вӗсен проекчӗсене хатӗрленӗ чухне пӗр-пӗринпе канашласа ӗҫлемеллине палӑртнӑ. Пур ҫӗре те ӗлкӗрес, палӑртнине вӑхӑтра пурнӑҫлас тесен ӗҫсене мӗнлерех йӗркелемелле? Ҫак ыйту аслисене кӑна мар, Канаш хулинчи IT-клуб центрӗн вӗренекенне Анна Васильевӑна та чылай вӑхӑт канӑҫ паман. Ҫавна май пултаруллӑ хӗрача кун йӗркине палӑртма пулӑшакан «Манӑн вӑхӑт» хушма шухӑшласа кӑларнӑ. Ҫӗнӗ технологисем кунран-кун тӗрлӗ енлӗн аталанса пынӑ тапхӑрта тӑван чӗлхене упраса хӑварассине те пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ҫакна Канаш хулинчи IT-клуб центрта ӑсталӑх туптакан Анна Васильева та аван чухлать. Вӑл ҫӑмӑллӑх кӳрекен хушӑм шухӑшласа кӑларнӑ. Тата унпа усӑ куракан чӑваш ҫыннисене кун йӗркине тӑван чӗлхепе палӑртмалли мел те туса панӑ. Ҫӗнӗ хушӑма кӗсье телефонӗпе те, электронлӑ ытти хатӗрпе те ӗҫлеттерме пулать. Чӑваш чӗлхипе приложенисем эпӗ курман. Ҫавӑнпа та ку идея мана интереслӗ курӑнчӗ. Ӑна эпӗ ҫӗнӗ ҫултан тума пуҫларӑм. Программированипе ӗҫлени мана питӗ нумай опыт пачӗ. Ҫамрӑк ӑсчах ӗҫӗнче хальлӗхе ҫитменлӗхсем те пур-ха. Ҫапах Аня вӗсене ҫитес вӑхӑтра пӗтерсе хушӑма малалла аталантарас тӗллевлӗ. IT-клуб центрӗн тепӗр вӗренекенӗ Иван Ильин вара тӗрлӗ кафе-ресторана апатланма каяс умӗн маларах сӗтел йышӑнма май паракан хушӑм шухӑшласа кӑларнӑ. Ҫак мел тӗрлӗ хулана ҫула тухакансене ҫӑмӑллӑх кӳрӗ. Вӑл кӗске вӑхӑтрах вырӑнти апатпа сӑйланма май туса парӗ, палӑртать Ваня. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Игорь Зверев. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта кулленхи пурнӑҫа чылай улшӑнусем кӗреҫҫӗ. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче те ҫӗнӗлӗхсем сахал мар. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсемпе вырӑна ҫитсе паллашрӗ. Мы вывели на рабочий стол. Цифра экономики наци проекчӗ туллин пурнӑҫа кӗрсе пырать. Унпа килӗшӳллӗн кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫ кӗнекине электронлипе улӑштарма пулать. Хальлӗхе 15 000 яхӑн ҫын ҫак меслете суйласа илнӗ. Пенси фончӗн уйрӑмӗсенче ҫынсене йышӑнма юраманнипе заявленисене ытларах электронлӑ мелпе йышӑннӑ. Хутсен 80 процентне электронлӑ майпа йышӑнаҫҫӗ. Эпир ҫынсен пенси ҫулне ҫитиччен вӗсен пенси капиталне йӗркелесе уйрӑм счечӗ ҫинче пӗтӗмпех палӑртма. тума ӗҫ йӗркелетпӗр. Вӑл шутра ӗнтӗ уйрӑмах ҫав ҫар службинче тӑнӑ тапхӑрсем пирӗн тытӑмра ҫукки тата унсӑр пуҫне ача ҫуратса ӑна пӑхнӑ тапхӑрсем пирӗн тытӑмра ҫукки ҫав тапхӑрсене ӗнтӗ пуҫтарса эпир хамӑр системӑна йӗркелесе хуратпӑр. Кунта та ӗнтӗ ытларах эпир хамӑр ыйту ыйтса илсе военкоматсемпе ӗҫлесе тата ытти кӑтартусене ытти министерствӑсенчен илсе ҫак уйрӑм счетсене ӗнтӗ пухӑнса пыратпӑр. Электронлӑ мелпе ӗҫлени ӗҫ йӗркине те улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫурла уйӑхӗнчен пуҫласа эрнере 3 хут уйрӑм каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Ҫӗнӗ ӗҫ йӗркипе хулара пурӑнакансем кӑмӑллӑ. Ӗҫ хыҫҫӑн кирлӗ ыйтусене татма май пур. Тата калас килет ӗнтӗ, кунта пирӗн пенси фончӗ нумай ӗҫсене хӑй тӗллӗн тӑвать. Ҫӗнӗ информаци тытӑмӗнче тӑракан ЕГР ЗАГС тетпӗр ӗнтӗ вырӑсла. Ҫавӑнти кӑтартусем пенси фондне пырсассӑн ачана пенси фончӗнче уйрӑм счет уҫса ӑна регистрацилетпӗр. Тата унсӑр пуҫне амӑш капиталӗн правине проактивно тетпӗр ӗнтӗ, ҫын заявлени ҫырмасӑрах палӑртатпӑр. Ун пек йышӑну тунӑ ҫинчен ҫыннӑн пӗрлӗхлӗ порталта единый портал государственных услуг ҫанти личный кабинета ӗнтӗ уйрӑм кабинетне вырнаҫтаратпӑр е пенси фончӗн сайчӗ ҫинче уйрӑм кабинета вырнаҫтаратпӑр. Амӑш капиталӗн сертификатне малашне электронлӑ мелпе параҫҫӗ. Унпа усӑ курас тесен вара пенси фондӗнче мар, банкра заявлени ҫырмалла. Ҫакна тума Раҫҫей пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ республикӑри кредит учрежденийӗсемпе килӗшӳ тунӑ. Ку хутсене пӑхса тухмалли вӑхӑта чакарма, укҫана хӑвӑртрах илме май парать. Тата тепӗр ҫӗнӗлӗх вӑл сывлӑх хавшак ҫынсене пырса тивет. Халӗ тухтӑрсен комиссине тухнӑ хыҫҫӑнах ҫынна сусӑрсен реестрне кӗртеҫҫӗ. Пенси фончӗн уйрӑмӗ ҫакна курса тӳлеве палӑртӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫинче тӑшмана аркатса тӗнчене ирӗке кӑларнӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Ҫак кунсем хыҫа юлса пыраҫҫӗ пулин те вӑрҫӑра пуҫ хунисене асра тытни, ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ паттӑрсене чыслани кашни ӑрӑвӑн тивӗҫӗ пулса тӑрать. Черетлӗ акцие ҫӗнтерӳ диктантне те ҫак тӗллевпех йӗркеленӗ. Кӑҫал вӑл еплерех иртессине йӗркелӳҫӗсем уҫӑмлатрӗҫ. Себя показали очень. Вӑрҫӑ ҫулӗсенчи паллӑ пулӑмсене пӗлнипе пӗлменнине аслисем те, ҫамрӑксем те тӗрӗслеме пултарӗҫ. Шкул ачисем, студентсем, ветерансем, кирек епле ӳсӗмри ҫынсем те хутшӑнӗҫ унта. Диктант авӑн уйӑхӗн 3-мӗшӗнче иртӗ. Регистраци вара ҫурла уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пуҫланнӑ. Пӗтӗмӗшле палӑртнӑ акцие 1 миллион ытла ҫын хутшӑнӗ. Республикӑра ӑмӑртӑва ирттерме 34 лапам уйӑрма палӑртаҫҫӗ. Пӗлтерчӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров. 16-шӗ тӗп хулара пулӗ. Пӗлтӗр эпир лайӑх опыт пухрӑмӑр ҫак диктанта ирттерес енӗпе. Кӑҫал ҫынсен йышӗ ытларах пулнӑ пирки ҫирӗп йӗрке пулать. Пуринчен те пӗр пек ыйтма тӑрӑшӑпӑр. Ҫапах та унта ырӑ сунса кӗтетпӗр. Хӑратса мар ҫынсене ырӑ сунса кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн вӑл, паллах ӗнтӗ, вӑрҫӑра ҫӗнтернисене асӑнни, ҫавӑнпа та ҫав асӑну саманчӗ вӑл лайӑх иртмелле. Диктантра пурӗ 25 ыйту пулӗ. Вӗсен пысӑк пайӗ чӑн пулӑмсемпе, хаяр ҫапӑҫусемпе, ҫар ҫыннисен паттӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Пиллӗкӗшӗ вӑрҫӑ тапхӑрӗнчи хамӑр регионти пулӑмсене сӑнлӗҫ. Вӗсене ӑсчахсем, историксем калӑпланӑ. Тӗрӗслев ӗҫне 45 минутра пурнӑҫламалла. Ӑна маларах хатӗрленме те май пур. Диктант Победы пӑнчӑ РФ сайтра пулӑшу тесчӗсемпе паллашма пулать. Диктант ҫырмалли лапамсем ӑҫта вырнаҫнине те асӑннӑ сайтра кӑтартнӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Абитуриентсемшӗн халӗ пӑлхануллӑ тапхӑр. Вӗсем тӗрлӗ хулари вӗрентӳ заведенийӗсене кӗме хатӗрленеҫҫӗ. Паллӑ спортсмен, физкультура вӗрентекенӗ, тренер пулас Шупашкарти Олимп резервӗсен училищине кӗрес текенсем хушма тӗрӗслев хӑнӑхтарӑвӗсене парӑнтараҫҫӗ. Ҫирӗп сывлӑхлӑ, тӗреклӗ ҫан-ҫурӑмлӑ, чӑтӑмлӑ та патвар. Олимп резервӗсен училищине вӗренме кӗрекенсен шӑпах ҫак енсене тӗрӗслеҫҫӗ. Хӑйсен пурнӑҫне физкультурӑпа спорт енӗпе ҫыхӑнтарма кӑҫал 90 абитуриент заявлени панӑ. Вӗсенчен чи лайӑх кӑтартупа палӑрнӑ 48 ҫамрӑка ҫеҫ вӗренме кӗме суйласа илӗҫ. Паян юр чупма пулчӗ, ну, чупса тухрӑм. Мана килӗшет вольный борьба, унта хон вӑйна кӑтартиян. Соревнованинче ҫӗнтерме килӗшет. Элӗк тӑрӑхӗнчи Дмитрий Каратаев вара бокс тӗсӗпе кӑсӑкланать. Хӑйӗн умне пысӑк тӗллевсем лартнӑ вӑл. Малтан Чӑваш Ен чемпионӗ пуласшӑн, кайран ҫӗршывпа тӗнче шайӗнче палӑрасшӑн. Эп бокспа ултӑ ҫул заниматься тӑвап. Олимпийский резерва эп вӗренме кӗресшӗн, потому что хамӑн цельсене малалла лартасшӑн. Вӗренме кайнӑ спортсменсен йышӗ ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче паллӑ пулӗ. Олимп ҫулӗпе утма ӗмӗтленекенсене вӑл ҫӗнӗ рекордсем тума хавхалантарӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ульяна Пятакова, Павел Ильсков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ, Алина Сусметова, сирӗнпе сывпуллашатӑп. Сывлӑхлӑ пулӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен.